Os mi ydych chi eisiau rhannu cyfarwyddiadau ar lafar gyda disgyblion yn lle gorfod cael clip fideo, mae modd i chi wneud hynny'n hawdd drwy defnyddio meddalwedd fel y voice recorder sydd ar gael am ddim ar unrhyw laptop neu gyfrifiadur. Mae bosib i chi ddyn nhw'n gwneud hyn gan ddefnyddio ffôn symudol neu tabled gan lawrlwytho'r voice recorder app. Yn syml, be mae'r rhain yn wneud ydy pan ydych chi'n clicio ar record, mae o'n recordio'ch llais chi yn siarad, a wedyn mae bosib i chi ar ôl clicio stop, mae o'n cynhyrchu y recording yma i chi fel eich bod chi'n gallu rhannu hwnna hefo disgyblion er mwyn rhoi canllawiau pellach iddyn nhw. Ar ôl i chi gwblhau y recording yna sydd yn cynnwys y canllawiau i disgyblion ar gyfer dasg penodol, da chi'n gallu clic fe arno fo, clicio Open File Location, a da chi'n gallu uwchlwytho hwnna i Schoology neu Google Classroom, a maen nhw wedyn yn gallu cael mynediad at eich llais chi yn egluro tasg neu weithgaredd da chi wedi'i osod.